Ini namanya sodok apa ini? Sodok itu kepanjangan dari para personil. Oh, nama. Iya. S-nya. Sandi yang main bass. S-nya Sandi pada bass. O-nya. Orang Agam yang main gitar. Ya, orang. D. D-nya Dol Kenari yang nyanyi. Iya benar. O-nya lagi. Oh, ini siapa? Yang main drum. Itu gua aneh. K D terakhir K. Kan gue bilang yang main gitar si Martin. Itu dari mana nama orang sodok? Aneh ya si Dul ya. Sodok itu ini. Sodok itu sebenarnya arti Nama halusnya itu ikhtiar, Bang. Dari mana? Sodok ke ikhtiar. Contohnya kayak tadi Bang Andi bilang, Heeh. kue putu kalau nggak disodok nggak bakalan keluar. Nggak bakal keluar. Anak gue kalau gue nggak sodok nggak jadi. Iya benar. Iya. Tuh dilawan sama anaknya. Jadi disodok deh nih. Sodok. Gue dilepehin dulu. Enggak. Iya. Iya, ini ngomong-ngomong sodok band, biasanya kan kalau band itu ya Oh, iya. terdiri ada vokalis ceweknya juga. Nah, ini lagi nyari, gue denger-denger lagi nyari katanya Pom Marwah suaranya be. Wah bagus. Be. Cantik keren. Ba. Merdu. Bau. Bagus. Oh, gue tawarin dah. Oh, ada juga Bang Andi. Ada mana Kesi? Kang kue putu. Ame kue putu juga merduan kue putu. Enggak pas bener tuh kalau sodok. Iya. Emang kalau ditambahin satu personil cewek jadi sodok. Oh iya benar Iya, sodok. tambahin S. S-nya apa tuh? S ya lu cari dan ntar. Siapa kek S-nya? Jadi kebanyakan juga. Iya. Ini gimana nih? Hit single katanya lagi promo. Insya Allah hit single lagi dalam proses rekaman yang judulnya Anak Siape. Anak siapa? Nih, anak siapa? Anak orang. Ini anak lu bener? Pakai nama dia nanti antar anak siape. Oh gitu. Tapi terinspirasi dari Bang Ben pastinya. Ya pastinya. Pastinya. Kita nggak jauh dari almarhum Benyamin Sueb, Iya. Bang Haji Rhoma Irama, Iya, benar. ame Kopamau, Iwan Fals. Oh, jadi kolaborasi berbagai macam aliran. The Legend Indonesia. Iya, enggak menutup kemungkinan ada dangdut juga nanti dikit. Yang menutup sih nggak mungkin ya. Iya. Di kolaborasi dikit. Pasti Iya, ada harus, dangdut harus ya. dangdutnya. Lagunya dibawain hari ini ya. Nggak. Suwe banget. Penasaran. Ini gue tanya hit single mau dikeluarin. Orang baru jadi sepotong. Oh, iya, tenang aja. Pokoknya tungguin aja deh di radio-radio terdekat. Enggak di sini. Pasti ya ini mah. Makanya. Are you ready? Are you ready? Belum. Ayo, ting, ting. Yuk. Urip Arfan. Kita tepuk tangan buat Jaja Miharja. Si Jaja Miharja, Joni Iskandar. Yuk bersama Sodok. Iya, makasih Bang Andi. Iya, ame Bang apa ya, lupa. Glenn. Iya, Bang Glenn Dotan. Glenn, iya. Iya, Bang Glenn. Bang Glenn Dotan. Dia orangnya males, Glenn Dotan. Dilan, nama gue Dilan. Oh, Dilan. Dikit-dikit jualan. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, suaranya dikit, mesti dipantunin lagi ya. Pantunnya almarhum Haji Binyamin S, gue rubah dikit, maaf ya almarhum. Kepiting menjepit kerang-kerang dijapit di lubang batu. Pasang kuping biar terang, gue mau ngucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh. Wah, buat Bang Jaini makasih. Pak Subuh, udah asar nih. Makasih ya Pak Subuh. Wah, Bang Oking, terus siapa lagi tadi? Pokoknya banyak deh yang gua nggak bisa sebutin satu per satu, dua per dua, tiga per tiga, empat per empat, irama ya. Ya, lagu pertama cek sound dulu coba deh. Suara. Taruh, taruh. Kenapa? Jauhan apa sih jauhan? Oh, lo bawa kabel kebakar. Ngapain sih deket-deket aja? Deket-deket aja. Mau nyontek grip lo. Makanya latihan. Latihan nggak datang. Ya, cek sound dulu. Lagu Iwan Fals kan enak kan? Mana kok Papa maju dong. Ayo dong. Ini lagu Sodok Pentas. Pakai yang oke-oke enak nih. Ya kan? Harmonika. Harmonika. ibu-ibu, ini anak siapa ya? Hah? Kan anak lu. Lah anak siapa sih? Anak ondel-ondel. Anak gue. Ikut-ikut aja lah. Punya ongkos enggak. Ayo Titan nah, lagu pertama. Bareng. Bareng ya kalau bisa. Asik. Malam minggu saya pergi ke bioskop. Asik. Bergandengan ame kowe kita nontonin pacar. Pacar somo beli karcis. Tahu-tahu kehabisan. Dan terpaksa saya beli ame Bang Rohmani. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan, kayak tua dan nyonya di gedongan mau beli minuman, kantong kosong gorangan, malu ame tunangan kebingungan. Film habis, hey, saya terpaksa nganterin masuk kampung jalan kaki lewat Casablanca. Ukuran juga. Jalan gelap, pacar saya ketakutan. Dasar sial saya ingat pisang-pisangan. Aduh emak nonton dua kayak tuan dan nyonya di gedung tua. Mau beli minuman, kantong kosong godangan, malu ame tunangan kebingungan. Melodi asik kan? Film habis, saya terpaksa nganterin. Jalan kaki masuk kampung lewat kawi-kawi. Ukuran lagi. Jalan gelap, pacar saya ketakutan. Dan terpaksa saya indah ke pisang-pisangan. Nonton Megaria. Nonton di Megaria, naik mobil jawatan, catnya udah karatan, untung-untungan, helmnya keliwatan, main roman-romanan, bikin puyeng kepale, nyut-nyutan, nyut-nyutan, nyut-nyutan. Nyampe juga gue. Pemain musiknya nggak bilang-bilang naikin kok. Ah, Sekali, Bang. Overtune tahu-tahu. Untung vokalis gue bagus suaranya ya. Iya. Apa ki kata lu? Awah. Bang Nawi, Bang Romani. Ngapain lo? Bang Imran tuh nih. Lo udah inbox gue, Bang Dul, kapan main Ci asik? Minta duit ya? Mama udah gede ya. Masih makan. Kau paman sini dong. Kita nyanyi apa ya? Lagu Iwan Fals yang judulnya Ibu. Ibu Guru. Lagu ke-15. Dua, dua. Perasaan lama ya? 15 aja. Perasaan lama bener. Gua 2 menit, 1 menit aja perasaan lama. Tapi nggak napas. Lama banget nggak napas. Nih judulnya Sodok. Ya kan? Nggak boleh main handphone anak kecil, ya kan? Lama, ntar gue potong loh. Ntar lagi mulai. Oh iya, cepet tangan. Iya. Cepetan. Asik. Kirain orang doang yang bisa. Ini lagi apa? Dipoles, dipoles, poles, dipoles. Jembatan meleset, mana lobang nih, disodok, disodok, sodok, disodok, mental ke kiri, boleh kita lagi, wedong cewek gebrak hati, bareng main biliar, main boleh sodok, daripada Bang Nawi ngomong kelohong ini, main biliar, main boleh sodok, boleh nggak nyeplos hati gue jadi gondok, derok dok dok dok. Aduh. Penonton, kalau gue bilang sodok pen, sodok bang, gitu ya. Lo mah, pantesan aja orang tua yang nyodok lo, mana enak. Sini yang mudaan dong. Ya, sodok pen, sodok bang, ya. Sodok pen, Sodok bang. Sodok pen, Sodok bang. Beletok, boleh bunyi, udah gitu, gue main lah. Masih kemain dan biliar, gak peduli perut gue lapar. Melodi. Aus. Main biliar, main boleh sodok, daripada Bang Andi duduk melohong. Main biliar, main boleh sodok, boleh nggak nyeplos hati gue jadi gondok, kerok kedok, dok dok dok. Enak, enak tuh bener tuh. Siang-siangnya mentang-mentang udah muhrim. Mak lo no, kerjaannya. Nggak begitu sekarang. Kalau gue bilang sodok pen, makin disodok, makin mencolok. Sodok pen, Makin disodok, makin mencolok. Salah, makin disodok, makin mencolok. Sodok pen, Makin disodok, makin mencolok. Pinter mau aja sih. Aduh, besok bikin cuci mobil gue ya. Beletok, boleh pop bunyi, Sodok, kebanyakan main TikTok. Lanjut gak? Sampai jam berapa Bang ini? Hah? Ya, jam 6. Bayarannya 15 menit tuh. Bang Markas mau nyanyi. Oh, Bang Markas. Sini nyanyi sini sebentar. Bentar, mumpung napas gue udah kurang. Bang Markas ini kak. Lo gue sambil pakai sepatu nih. Bentar. Gue hitung sampai 3 kalau nggak sampai 5. 6. 8. Nah, Bang Markas. Lanjutin lagu main biliar ya. Sebab gue agak Bang Markas, tepuk tangan. Tepuk tangan buat Bang Markas Capi Lumut Band. Udah nggak ada ya? Masih ada gak? Ada orangnya. Bandnya masih? Lo ambil sendiri dong mic-nya. Ah, joinan begini. Udah kolabor aja mau baby band. Mana ya mic atau lagi yang wireless biar dia bisa lari-larian. Mana dia nih? Cek sekalian, cek sekalian. Kalau satu-satu lama. Dul, lu mah beruntung Dul. Dengan sekalian. Hah? Untung lu juara 1. Kalau juara 2? Juara 2 dapat 2 lu. Ah, gua kerokin keluar nomor lo. Lanjut Dul. Lanjut. Beletok bola berbunyi. Beletok. Lanjut. Gak peduli perut gue lapar. Angkat sapi lumut. Nih satu angkatan sama baby band. Main biliarnya, main bola sodoknya, daripada Bang Fendi yang melompat. Main biliarnya, main bola sodoknya, boleh hati gue jadi gondok, dok, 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 dok. Lanjut. Lanjut. Pokoknya ke satu lagu 1 jam. Gitu. Sebab dokumentasi Sodok Band masih dikit. Buat lagu-lagu almarhum. Tapi kalau lagu sendiri nggak ada gue. Lagu ada, lagu sendiri. Lagu apaan Dul? Lagu sendiri, lagu berdua, bertiga. Ya itu mah. Bukannya lagu sendiri berdua bertiga itu mah. Bang Fendi selamat datang. No pengantin sebelah sono. Souvenir nih pada ini jongkok. Lanjut Dul. Beletok bola berbunyi, udah gitu gue main lagi. Ah, main bola gak peduli perut gue lapar. Habis. Tepuk tangan buat Bang Markas Capi Lumut. Lanjut Dul. Lagu apa lagi Dul? Mau nyanyi lagu apaan? Dek, lagu-lagu Benyamin. Enggak. Hah? Punakawan ini dulu konfirmasi dulu sama pemain musik. Sebab cabutan ini Sodok Band. Kemarin kayak juara aja untung-untungan orang pesertanya cuma 4. Apa yang mesti ditekan? Juara 1, ah pasti gue nih 4. Kalau 20 juara 3 aja udah deg-degan. Ya kan? Juara. Siar ada Bang Adi menangnya. Aduh, aduh. Bang Andi, makasih buat bawain Juki tuh. Juki, iya. Oke dong. Lu dong. Iya, ayo. Gue realnya kurang ini. Gue pertamanya ya. Iya. Oh iya. Juki. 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 Minum. Juki. tadi ada panggilan eh. Di mana? Di Cipto. Buset. Gawat darurat. Juki. Juki kepergokan. Ini cewek laki mandi mandi mandi. Ojo lain sasaran. Udah jadi dua. Sering ditangkap orang yang hajatan. Juki jadi rebutan. Cewek sakelurahan. Gue yang untung markas yang sialan. Kok pagi-pagi lagi ngintipin pacar gue mandi. Karena si Juki gue jadi emosi. Tonton setengah mati campur keki. Kuncinya pacar gue malah kesambet dia. Gue emang bener kali gue ye. Juki anak tetangga gue ye kampung gue. Banyak orang terkenal gile-gile. Made rodok Juki. Bukan main dah si Juki tuh. Oh, bukan main sono di Monas yang lega. Lapangan. Nah lo lagi ngomong bukan main. Oh. Kan, kan lagi nyanyi. Oh iya. Iya, bukan main. Terang lagi, gue nggak bisa. Kalau ada benjon enak nih. Gue celain atas panggung. Iya, ayo. Juki. Juki tadi nyelot CS gue sampai-sampai bawa ojek, ojek, ojek. Kok Juki lain sekarang udah jadi biduan, sering ditangkap orang yang Hajatan. Juki jadi rebutan, cewek sakelurahan, gue yang untuk gue sialan. Kang Baso, sini. Jangan bengong aja. Sambet kok. Juki si Juki Juki. Kok pagi-pagi lagi ngintipin pacar gue mandi. Gara-gara si Juki gue jadi emosi. Gondok setengah mati campur keki. Lucunya pacar gue malah kesamber dia. Gue emang bener kali gue ye. Juki anak tetangga, gue yang kampung gue. Banyak cewek-cewek tergile-gile. Made kipe Juki. Bini gue diembat. Semalam minta nomor telepon. Terus? Betul, minta nomor telepon. Gue pikir mau telepon gue, bini gue. Emang kurang banyak tuh Juki. Kurang ajar emang si Juki. Iya, kurang ajar, kurang banyak, kurang pokoknya. Banyak, kurang diajar, kurang. Ya, udah dah. Jangan larian, ntar digonggong. Juki. Juki. Juki tadi nyelot CS gue same-same bawa ojek, ojek, ojek. Ojek lain sekarang udah jadi biduan, sering ditangkap orang yang hajatan. Juki jadi rebutan, cewek sekelurahan, Juki yang untung gue yang sialan. Yuk, yuk, yuk. Oke dong, makasih banyak ya. Sehat buat Bang Markas, sukses buat Capi Lumut. Markas Capi Lumut. Iya. Ini masih ada bandnya? Masih. Masih ada orangnya? Orangnya masih ada. Masih ada bandnya? Bandnya nggak ada. Lah, bagaimana sih? Kenapa bubar katanya? Hah? Duitnya kurang ya? Apa nggak transparan? Biasanya sih begitu. Ditilep kali, ditilep. Kata Bang Aziz sama kayak gue dulu. Kenapa lo? Bayarannya dikentit. Nggak siapa-siapa itu mah. Aduh. Aduh. Yes. Jangan. Ntar satu lagu lagi mungkin. Iya. Kita seling lagi. Kita Boleh. goyang dikit. Boleh. Sodok pe malam. Ah jangan tuan, nanti nyonya tahu. Tambah. Ditambahin tenang. Ah. Udah pada patungan. Serius? Oh, tahu. Oh, berarti kalau Tambahan boleh deh. Nah, insya Allah nanti jam 7 Sodok Band main di Indosiar. Indosiar TV. TV. Acara apa? Mikrofon pelunas utang. Buset deh. Du apa itu mah du apa? Ada. Yuk, Satu lagi terakhir kali. The last song apa nih enaknya? Satu lagi apa ya? Ayo dong, request dong. Bento. Bento kita aransemen lagu Benyamin ya. Bento katanya. Bang nggak bisa kan? Badminton. Badminton. Iya. Oh si game sekarang. Jangan. Bang Andi, ayo dong kolaborasi Bang Andi panggil dong. Guru panggil guru kolaborasi. Guru. Bento. Ayo, ke mama sini. Guru. Bantuin gua nggak nyanyi, gua nggak bisa apa, nggak apa. Haji Wino, selamat sore juga. Wah, langsung udah nyampe dong. Ayo semua kemari. Ayo SMC, BMC. Asik. Ayo come on semuanya. Tepuk tangan buat Sodok Band. SMC berangkat SMC. Bang Andi, ayo Bang Andi. Nama Sidul, rumah Rizal, mobilku banyak, harta berlimpah, orang memanggilku. Salah. Oh, Eksekutif. ini dong. Toko papan atas. Asik. Ya balik yuk. Banyak simpanan. Sekali lirik oke saja. Bisnisku menjaga. Jaga apa saja yang penting aku senang. Aku menang, setan orang susah. Karena aku yang penting asik sekali lagi. Aksi tipu-tipu lebih dahulu bertiup Siapa yang mau berburu datang padaku. Sebut namaku 3 kali. Bang Andi. Boleh pertama. Asik. Bang Andi depan. Belum, dia pakai bahasa Inggris. Tepuk tangan buat Obama. Namaku Bento, Namaku Bento, rumah SB. rumah RSC.